bo lai phaio abo yokya, mai tugwi tubu phaio abo yokya. Ang hwnba o seler ya de ta. Solong bwswk thok si de ri de sinai si de. Baba. Bitra baja. Abo Bitra para. Jaga sola ya khna ble. Ai ma thang sa. Bitra raja sible nai buri omo songbong songbong tong phai lang kha. U mai twk hua no le, u nokni buri pha si huma o. Hai si tong si o. Mungsa si khali ya. Botorok no kisa masa hujak bai khe ble, bahajwk joro hujak na. Jabra rok bo gora bai kotor bai hai. Tok bai langmani, tang se tang rwk bai mani yak bai liya. Hai khe se ai oro, ai oro khe tang. Sa se agok manliya. Aswk thwiya nai tangma simo gwdang cholo musuk charwi pai bai sasa ma bai nai masa pokya. Naibo masa sa kwrwi saichung si ma tangwi. Chagang phoro ble kotor kotor se wngjai bo nai. Yang rok war sal bwthang lang kha, mama ya ka. To kukma ya ka, ma thang nai sal thang. Bwkrajwkno bo kamai maya, bwsajwkno bo kamai maya. Ano phasi saichung se guru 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 khe khaisini. O dipor se pung tongha, taksa se mami rok kwrwi khoni de. Gola twi rok bo hi thaisa sa kwplwng kwrwi buk chamani si hi. O hai kwrwi hinba tasa tei si ka nang bo. Hinkhe nwng aphuru ano naithokjak twi lang kha. Ang le pailaiya ma si, bo si bole oro si golok golok tong phai lang kha. Gola rok buk chamang si ble twi rok pha thaisa se khogwi si di ko. Nwng ba ano jephru phano de naisre de tong. Twma le samung rok pha porsa porsa chuba ma na ble. Hai le tong ang bo ang le pailaiya ble. Hai kisa pha se ano naijak mai yo. Hui asai nam hai buma khesi rok tama lang thung. Ha, ulai amo gola twi khogwi di. Ulai tising bo. Adong tungma rok ma khogwi tiwa nai phu. Bui tabok makeup rok khai pai duro rogo kak ya de ta. Twma makeup muku khus khogwi di. Hur, wngya nung. Buma khesri ma khe ma wi. Bo borok rogo buini nukhung sok nai si de. Kisa le santi khe ma tong nai si. Aya hakhe de wngkha lang na. Hoi, khna ya de. Twma bo, waisa bo khok di phu, waisa phu, twi si khok nai khe ma nokha sinai na ble. Uri para sak kai de wngkha nai, para chukti sajak nai, phonani bwsa hai, domnani bwsa hai hi sajak nai, aya ri nai kai wngkha di. Buini bui jepha sai tongbai lak thung, hai bisa tong tongma rogo so de, ri nai kai ma tong sinai twma. O, agini borok hai khe de ma tong sinai tang. Behen jitai khe de ma tong sinai tang. Aya kandi, aya kanai de kaya. Twma podre porba kok sai tonglang. Khokmaya hinkhe, rinai ma kanai hinkhe. Aya rinai bo ma kanai, twi bo ma khoknai. Koni, ang kaina ma ulu. Si bo sana tung si tung bra rong tei. Hai satung kutung ma rok ma kasinai phu. Daiti phaidi, tei ba phone rok kok sai tongo di. Mama rok batha kok sai tongo di. O, buma tini jala. Satung kutung ma rok rinai rok ma kangwi tapung thala hano kwbwi. Bo bo kwrwi tang kheng mana sinai bwkha. Kheng mana nai bwkha. Sikla rogo de rinai kolokma rok khe kaima tong sinai tang. Asa pengjak liya khe paini ha ko. Pa, asa mwchang kuk la hani de. Odi khok thangno khok thangma sabo sele to yogya tangno. Awai, kok kok. Bui rok je phang hoi tongbai lang thung. Buma twi bai nukjaya hwnjaya hinkhe se wngwi. Pa, asa mwchang kuk la hani de. Pa, nok bacha si, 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 kung di sar sar sma aswk ma tongni kok motor oro tong lang thung. Oro aswk ma chawi. Ba, nok bai sisi tongthok langmani. Nini je mama no ha rong silai ya. Mama no rong silai ya. Silai bai ani. Musu adar bo kwrwi kha, biyang rok khai char bai sinai ta. Ai, ai, ai. Oro ro khai kwlang thang pani. O twi khogwi dihi rohorma le twma swk dwk tongwi lang kha. Lama rok phasi batha akrok tongo nai kondi nai nai ma chawi. Kondi, ombo je jaga loge loge. Balda ya pai tes khe rong sil phale hana. Tei masa sung ma khe ba haka. Hu, tei masa borok phai to, bono bo silai nai ta ya pai. Silai nai. Adu ro kotor ma. Tungma bo dorong tola hano soi troma sing ba. I thut, ma bor kan ligi tana male hayang penta. Tak bui bui nukjak bala sisna sisna hem le. Thut, rwngya serai rok. Tama bo, tama bo. Tama wngma lang bo, tama wngma lang bo, no aswk jormani bwrwi ya nukya kho. Tama hai ma mwnwi khe lang bo. Ihi. Ih, tama khai lang bo, ih, buini makeup khaijak rogo. Hai ko, hai tong rw de bata. Mane, buini style chajak o le rong ma. Hai ko. Aya mwnwi je tong kho. Numa no phade hake phul ano rong sil di dage. Numa no phabo phwrwngma de kwrwi. Dani ani baba, ama baba ni ma, ma hoi lang bo haya. Aya ro nai si. Se kiri na hidi khakai tong ang borot ma wng. Se kabui de ang borot ma wng. Di kiri na hidi khaka an se bara ku khai si. A lok lang mani ime kiri la ha. Ci tuma bui sokar tong telang bo. Ju ang si bui sokar tong. Si ya kadai. Si ya kadai. Ya kadai ya kaya. A nung si ya kadai nung ya kadai. Aya, ya kadai, ya kadai, ya kadai. Ya kadai. Sebaro temang boy langpu. Oh, temang la lang bo. Oh, temang la lang bo. Aya, aya. Ya kadi, ya kadi. Ya kadi. Temang la lang bo. Temang la lang bo. Kale lang bo aya rod nu. Yu phe phu hai phu phu. Ma ang bele salia khlaiwi. Tma ang lang ba mwkhang rogo le ami bolong hai khe mereng mara. Tma lang lai ba? Tma le ang lai lang bo. Bo swkang ano khaigra ble. Bo ano hai chukru tei ba. Bo se ang twi khong phai phuru lama kasong rong sil bile oro rogo. Dala si sabo ang rong sil ya bono. Nwsala no kaham khe phwrwng di. Nwng lachiya de, bwrwi bwrwi sikla rok no lama kasoi rong silani. Nwng kisa pha de lachiya. Oi basoi nwng bo laima siya ta ang di. Bwrwi hinle hai de chajakma wngna. Nwsajwkno le hai khe phwrwng nai le. Kama chuma rok se nai le. Ani bwsano ang je pha khe kanoi chunoi tongnai ko. Nini le twma khoti wngkha bo. Nirok hai ni jarwi no chwng bwrwi rok saichung sa kaisa wngkha manliyo. Ye jaga no. Mela wngbo saichung wngkha rakliya, bazar wngbo saichung wngkha rakliya. Nirok hai gyan kwrwi, gyan haya, jat chaya ni bangwi nw. Hingi no. Ma okra ma tete gyan kwrwi ma bo. Buma tete. Hingi no.